Ижевск хулинче маунтинбайк енӗпе велокросс дисциплинӑра мала тухассишӗн Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртусем иртрӗҫ. Кӗрешӗве тухнӑ ҫӗршыври чи вӑйлӑ 100 ытла велоспортсмен хушшинче пирӗн ентеш, 15 ҫулти Олеся Крылова палӑрчӗ. Ӑмӑртусенче Чӑваш Республикин чысне Олимп резервӗсем хатӗрлекен пӗрремӗшпе ҫиччӗмӗш спорт шкулӗнче вӗренекенсем хӳтӗлерӗҫ. 5 ҫухрӑм та 800 метр дистанцире пирӗн Олеся Крылова кӗмӗл медаль ҫӗнсе илме пултарчӗ. Вӑл финиша Удмурт хӗрӗнчен Ксения Кузнецовӑран кӑшт кӑна каярах юлса вӗҫтерсе ҫитнӗ. Велоспортсменсен ҫав ушкӑнӗнчех медальтен пӗр утӑмра чӑваш пики Виктория Савельева тӑрса юлчӗ. Элита ушкӑнра Раҫҫей чемпионатӗнче ӑмӑртакан тепӗр чӑваш атлечӗ Ольга Терентьева тӑваттӑмӗш кӑтартупа финиша ҫитрӗ. Нина Куропаткина, Республика.